Kito dah di Wak Ebok dengan episode reuni, eh. Iya. Masih di situ, temu kangen. Pemirsa. Temu kangen. Kurang sikok bae. Iya, kurang Cek Eka. Kurang Cek Eka, ya. Cek Eka ni kan sibuk. Iya. Jadi ngurusi seluruh pekerjaan Pak Bupati Musi Banyuasin. Benar. Nah. Dak ado Cek Dom, lah dapat deru. Hah? Iya, dapat deru. Dapat deru dia. Dapat deru. Dia nak laporan kan kito. Yo, takut nyetor kan kito. Ada biaya, ya. Iya. Dia lah di Palembang, ini provinsi sekarang sudah. Iya, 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 iya. Alhamdulillah. Coba apa lagi nak kamu tanya dengan kami? Jadi, ketemu dengan beliau bertiga ini, ini banyak bercanda, banyak bahagia, tapi sedikit manfaat, ya. Coret bae omongan kau itu. Iya, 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 iya. Kisah-kisah pilu, kisah-kisah pilu. Apa? Apa ke? Apa ke? Apa ke? Apa dia buktinya? Perbuatan tidak menyenangkan. Iya, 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 iya. Jadi, Yai pernah di SP lah, ya. Iya. Itu berapa lama SP-nya itu? Tidak tertentu. Tidak tahu, lupa aku. Pokoknya 2 tahun, setahun? Lama lah waktu itu, setahu aku lama waktu itu. Lama, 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 lama. Ya, walaupun di SP, tapi asak ya pelesiran Pal TV ikut. Ikut. Ada siaran deh aku dulu. Dia di SP, ya. Iya. Kalau Mila. Ibu Tuti Alawiyah? Amin, alhamdulillah. Apa nak kau tanya kau tu? Iya. Yang kisah pilunyo itu. Kalau kisah pilu sudah ada, bagus. Dak, Cek Mila, kisah pilu dianggap dak cantik. Oh, galak dibatali terus, eh? Nggak ada, tapi yang aku pegang ini selain Kakal Betok, kita Studio 42, dulu pernah Pal Online. Ya. Pal TV Online, berita, berita tentang kejadian apa. Palembang, ya. Itu pernah selama, lama juga lah, sejam, setahunan. Jadi di khususnya untuk tim Kelakar Betok ini, malam ini. Siapa dulu yang duluan ini? Maria. Urutannya tuh. Maria. Maria dulu, Maria. Maria. Maria dulu. Iya. Tahun berapa Maria tuh dulu? 2000? 2005 awal. Awal-awal berdirinya. Ya. Iya. Tapi di Sumet dulu, ya. Dak begitu jauh sih, tapi yang duluan Maria. Maria. Duluan dari situ. Beruntut, beruntut. Sudah aku, Ceka. Ceka, nemunya di Dah Yai, dah Yai, Wak Dola. Oh, Wak Dola dulu. Ya, waktu itu. Wak Dola. Terus kami ikut parodi. Nah, itu parodi. Cek Dola sama Cek Mila. Ya. Nah, dirimu? Terakhir aku, aku ditemukan di PTC oleh Bunda. Oh, lagi ini ya? Ya, lagi. Lagi dijajah. Ya, Simpang Polda kan? Lagi Kuala Tungkal. Simpang Polda dipungut, Maria. Acara, sudah belum aku nanya ini, acara apa pertama-tama mereka? Sudah. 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 Oh, ini acara ini. Aku yang inilah, Wak Ebo. Ini kita ini kan tergabung dalam Kelakar Betok. Kelakar Betok plus Cek Eka. Ya. Kira-kira galak dak kalau misalnya dibangkitke lagi Kelakar Betok? Oh, mayat kalau dibangkitke lagi. Galak, mayat, tapi dak kayak kau. Hah? Dak, kamu dak kata aku. Ada masalah apa kau ada Maria? Iya. Maria apa lo, Maria? Panjang cerita. Panjang. Iya, pasal kambing sapi kemarin kan? Iya, iya, iya. Kambing sapi. Lah, aku beli sapi nih ya. Beli ya. Lunas tapi sudah, eh? Lunas. Tidak ada masalah kamu. Oh, kamu juga Maria cak itu. Maria ni kapan beli sapi, beli sapi tu 12 juta, dia nyuk 14 kata kiai. Iya. Ah, dak percaya aku itu. Potong di mana? Di Gandus. Kalau diajak syuting paling galak Maria. Iya, galak lah, sak waktu ada. Jadi ini ni kan sama lah cak kita siaran eh, cak itu. Nah, sama lah cak ini ni bagian dari hobi. Iya. Kalau kita ngomong ini bagian nyari duit, bagian dari nyari duit, yo nyari duit juga cak itu, tapi bagian dari hobi cak itu kan. Bagus ya. Nah, aku motong omongan dia. Kita ni kan tinggi galo. Tim Kelakar Betok dulu kan berapa deh? Dua, empat, lima, enam. Ada Erlis dulu. Sembilan lah, sembilan. Nah, sikok-sikoknyo betino yang cantik yang bisa bekelakar Erlis. Erlis. Di mana Erlis sebenarnya? Laki. Nah, di bank lagi dia. Tidak lagi. Begawe PLN laki dulu. Laki sudah lah punya anak, ngurus anak, ngurus laki. Itu total habis ya, total habis. Total habis. Bikin jahat jadi. Sudah. Galak, galak dia. Siapa lagi dulu betinonyo? Erlis, Cek Maria. Dini, Dini dak? Dini kadang-kadang. Dini, idak, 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 idak. Dini itu cadangan, Prami, Prami, Prami. Praminyo bae. Prami be cadangan kalau cantik tapi galak dijahati misalnya di. Iya. Ada kawan kita yang jahat. Ini jahat tapi tak cantik. Cantik ke terus. Tapi aura aku ni ngangen ni kan. Iya, iya, iya. Aku ni aura aku ni lebih ini mano cak tu nah. Bau kacang goreng lah. Bikin lapar. Karisma aku ni kan. Coba, apa lagi nak kamu tanya? Apa lagi nak tanya? Tanya apa lagi? Waktu kami sempit ini. Waktu mereka kami nak ke bandara pulo. Ini ada di pengadilan negeri. Kami nak ke bandara. Maria nak itu apa? Mila nak begawe. Apa lagi nak kamu tanya? Karena waktu kami segmen terakhir. Katek lagi pertanyaan segmen terakhir. Himbauan ya. Himbauan dan harapan ya. Himbauan dan harapan. Mungkin himbauan untuk masyarakat dan juga sedikit harapan lah ya. Atau harapan dari kalian ke Pal TV khususnya. Atau harapan Himbauan lah. Iya. Kalau Pal TV sih ya pokoknya the best lah sekarang. Benar, pokoknya masih tetap di hati masyarakat Kota Palembang khususnya. Ya. Terbukti lagi kan. Di hati Mila juga? Iya dong. Ya, kita ya Allah, sekarang lagi di yang Studio 42, Kelakar Betok diperbanyak, itu banyak sekali terngiang di kuping kita. Ya. Tapi waktu kita yang ini, mohon maaf nih ya, untuk warga besar Kota Palembang. Benar, intinya pada intinya serius, serius, Studio 42 untuk anak-anak muda, ya, yang nonton Pal TV sekarang, ya, jangan pernah lelah untuk mencapai suatu kesuksesan. Wah, itu kata-kata dari siapa itu? Iya. Nyontek kan? Ndak, aku buka YouTube tadi. Jangan pernah lelah, Cek Daus, ya. Sesulit apapun jalannya, pasti akan ada hasilnya kalau kita tekuni, Cek Daus. Benar. Kalau pesan aku, hiduplah sesuai dengan kemampuan. Nah, nyinggung siapa kau? Nah. Nyinggung siapa kau? Oh, kamu ni. Kau tersinggung. Kamu kau tersinggung. Iya, iya. Cek itu. Jadi pesan aku buat seluruh masyarakat Sumatera Selatan, siapa bae, termasuk kita yang ada di sini, hiduplah sesuai dengan kemampuan, bukan hidup sesuai dengan kebutuhan. Oh, berarti maksud kita, maksud itu jangan dari pesak, jangan petaka nih, ga? Ya. Jangan besak pasak daripada tiang. Karena kalau kita hidup sesuai dengan kemauan, ya mungkin balik ini nak kemauan kita nak make mobil Alphard, tapi kemampuan dak katik. Tapi kalau kita hidup sesuai dengan kemampuan, insya Allah tenang. Wong tua ngomong mak ini. Kau tu waya-waya, waya-waya kan? Dari pertama tadi kau baru sadar ini. Iya, Wak Abah. Wak Abah, kau dengarlah petuah-petuah dari Yai. Kalau kau dengar nasihat dari Yai, insya Allah kau akan sukses, kembali ke jalan yang benar, benar ya? Nyimpang juga dikit. Ya, kun fayakun lah. Iya. Kesimpulan apa? Niat lah ya. Iya, iya, iya. Apa? Kesimpulan, kesimpulan. Malu binian gitu. Apa, hoi? Kesimpulan. Kesimpulan, kesimpulan. Pemirsa, hari ini pembicaraan kita banyak nih ya, jadi kesimpulannya sebenarnya waktu sejam dak cukup ini. Dak, sejam be dak cukup. Dak cukup, dak cukup. Harusnya 2 hari lah, Cek Mila. 2 hari lah kita bergesah. 2 hari 2 malam lah, Cek Mila. Benar, siap lah ya, tolong ya, Pal TV. Organ lah. Pakai organ? Sudah. Iya, sudah. Iya, biduan tak. OT 42, eh? Iya. Oh, ada. Masih ada OT 42, eh? OT 42 masih ada. Waktu itu masih, tapi lah dibubarkan lagi. Ngapa? Corona, corona. Corona. Oh iya, corona ya. Ya kan dikit wongnyo cuma. Kan dikit, kan dikit. Jago jarak bae dah tu. Benar. Baik pemirsa, karena Wak Abah ini menyimpulkan. Pemirsa Pal TV di mana pun Anda berada. Iya, iya. Selesai sudah acara kita pada hari ini. Dan karena kami banyak kegiatan, rangkaian kegiatan yang akan kami kerjakan hari ini, terutama yang pertama kami akan mengantarkan Cek Mila ke bandara. Iya, benar. Ya, itu bagus. Untuk bekerja di sana sebagai operator. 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 Sales, marketing, galo-galo. Ya. Baik. Baik, silakan, Maria. Iya. Nah, ini mereka berdua, apa sih? Mereka penutupnyo. Ojo, ojo, ojo. Oh, Wak Ebok, Wak Ebok, Wak Ebok. Wak Ebok, Wak Ebok. Wak Ebok zaman tua. Baik, pemirsa Pal TV di mana berada, ini acara Wak Ebok hari ini mengangkat tema tentang, ya, apa, profil daripada Acek Daus. Tim Kelakar Betok. Tim Kelakar Betok, galo-galonyo sudah kamu dengar galo-galo, mudah-mudahan menjadi inovasi kamu, motivasi kamu, inspirasi dan lain sebagainya. Pokoknyo tu ambek yang baek-baek, yang jahat tinggalke. Ya. Pokoknyo ado omongan kami yang agak kurang berkenan, jangan diambil hati. Inilah omongan kami. Ya. Ya. Benar. Itu baik. Itu baik. Dikit yang ado salah, banyak kita tua ini ya. Terima kasih sekali lagi. Pesan Yai tadi? Pesan Yai? Hiduplah. Hiduplah sesuai dengan kemampuan. Hiduplah sesuai dengan kemampuan. Jangan sesuai kebutuhan Anda. Wah, percayalah. Catat. Ingat. Bukan kebutuhan. Baik, pemirsa. Wah, kok salah-salah ngomong. Iya, kan dia yang ngomong. Ya, Warung Wak Ebok tutup lagi nih dah. Cukup sampai di sini. Kita akan bertemu di Rabu depan setiap jam 3 sampai jam 4 sore hanya di Pal TV. Nonton ini ya. Baik. Ya. Terima kasih. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.